Ih hnoi เดือน 9 วันที่ 7, yie mbuo daaih naaiv tengx naaic zoih youz mbuo zuangx ninh gouv bietv nyaanh daaih tengx haav Việt Nam deic-bung, bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo daaih bietv zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Ih hnoi naaiv maaih dauh nyingv orn, maaih dauh laaix jiem oc, fin-saeng nauz aac. Mv dauh naaiv yaac heuc nyingv muoc huin nzuonx daaih. Huin nyei lorqc. Nor baac aqc mangc. Ziux gengh ziux jienv mingh, yie ziux ndaamv dien. Hlo haav deix. Yie bun mbuo aamx ndaangc mbuo niaa. Hlo haav deix maaih deix. Naaiv nyingv njiec ziux nzunc. Yie camera oc. Ziux jienv mingh, nyingv njiec gorngv hiuv gorngv aqv. Norm maiv nyei tongv, fin-saeng nauz aac, yie mbuo daaih zuangx nqi gouv tengx mbuo oc. Mienh oc, yie mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei ndeic. Yie mbuo daaih caangh laangh daaih tengx meih mbuo. Yie mbuo daaih zuangx nqi gouv. Yie mbuo gorngv yie mbuo mingh zoux gong, yie mbuo maaic qaqv bietv nyaanh wuov dongh naaiv. Yie mbuo mv maaih nyaanh bun aqv, zuov wuov tov ninh mbuo tengx yie mbuo zoux hnangv oc. Zeiz oc, yie mbuo zoux deix tov deix oc. Tengx jienv yie mbuo daaih gaax camv deix, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo. Mv deix ninh mingh zuangx nqi gouv aqv. Ninh mbuo hengx jienv mingh zuangx nqi gouv laac.